Hello, I'm here again. This is part 2 of some of Slovenian phrases. Excuse me for my bad English. Okay, let's go. Nice to meet you. Lepo, da sva se spoznala. Lepo, da sva se spoznala. Lepo, da sva se spoznala. Same here. Enako. Enako. Mister, gospod. Gospod. Miss, gospa. Gospa. Mrs, gospodična. Gospodična. Where are you from? Od kje si? Od kje si? Od kje si? I'm from São Paulo. Sem iz São Paula. Sem iz São Paula. How old are you? Koliko si star? Or for women, koliko si stara? Koliko si star? Koliko si stara? I'm 15 years old. Star sem 15 let. Or for women, stara sem 15 let. Star sem 15 let. Stara sem 15 let. Do you speak Portuguese? Govoriš portugalsko? Govoriš portugalsko? I don't speak. Ne govorim. Ne govorim. Do you understand? Si razumel? Or for women, si razumela? Si razumel? Si razumela? I don't understand. Ne razumem. Ne razumem. I don't know. Ne vem. Ne vem. Ne vem. Can you help me? Mi lahko pomagaš? Mi lahko pomagaš? Of course. Seveda. Seveda. What? Pardon me? Kaj? Prosim. Kaj? Prosim. Where is? Kje je? Kje je? Kje je? Where are? Kje so? Kje so? Here. Tukaj. Tukaj. There is. Tukaj je. Tukaj je. There are. Tukaj so. Tukaj so. There was. Tukaj je bil. Or tukaj je bila for women. Tukaj je bil. Tukaj je bila. There were. Tukaj so bili. Tukaj so bili. For women, tukaj so bile. Tukaj so bile. How do you say in Portuguese? Kako se reče po portugalsko? I don't know.
How do you say love in Portuguese? Kako se reče ljubezen v portugalščini? Kako se reče ljubezen v portugalščini? What is that? Kaj je to? Kaj je to? Kaj je to? What's the matter with you? Kaj je narobe s tabo? Kaj je narobe s tabo? Kaj je narobe s tabo? It doesn't matter. Ni pomembno. Ni pomembno. Ni pomembno. What's happening? Kaj se dogaja? Kaj se dogaja? Kaj se dogaja? I have no idea. Ne vem. Ne vem. We said, nimam pojma. Nimam pojma. I'm tired. Sem utrujen. Or sem utrujena for women. Sem utrujen. Sem utrujena. I'm sick. Sem bolan. Sem bolan. Or for women, sem bolana. Sem bolana. I'm hungry. Sem lačen. Sem lačen. I'm thirsty. Sem žejen. Sem žejen.